Tro cyntaf ddes i yma i Gymru. Es i i'r gogledd, Wrecsam, Bala, wedyn Aberystwyth ac wedyn ardal Abertawe. Dwi'n cofio cael upgrade o Buenos Aires i Madrid a bwyta'n flasus iawn. O'n i'n mynd i Ffrainc eitha lot pan o'n i'n ifanc, o'n i'n mynd pob haf, o'n i'n treulio mis mewn ffermdy yma yng nghanol Ffrainc, a oedd e'n hyfryd, o'n i'n mynd lawr i eistedd bwys yr afon pob dydd, oedd e'n hyfryd, bwyta lot o moules a frites a cael lot o chocolate mousse, actually, o'n i'n cael eitha lot ohono. Es i Sbaen, 'da teulu, a aethon ni tua mis Gorffennaf, fi'n meddwl. A yn amlwg, a bryd yn y flwyddyn, a'r tywydd yn rili really dwym, reit neis. A un o'r atgofion gore sydd 'da fi o'r gwyliau ni oedd y lasagna o'n nhw'n wneud yn y caffi lleol. A i fod yn onest, sa'i wedi blasu lasagna fel 'ny ers 'ny. So.